Vamos a ver la reparación de una cortadora de pelo. Como pueden ver, no prende, mis queridos amigos. No sirve. Entonces, quédense para ver más. Ya pusimos corriente, cortamos los cables y los reacomodamos todo. Arreglando eso. Ahora veremos si sí jala. Efectivamente. ¿Me puedes cortar el pelo? A ver.